inn á stærri þátt í lífi þjóðar samtvinnast kindin bóndans starfi og lífi Ef leiðinni vel var sól og bjart í sinni svartnætti ef það þrengdi að fjárhjörðinni Þetta með þessi komið ykkur anskotin í rollatarnar skita Já, ég hef nú ekki talast í 40 ár Það nú alltaf að taka upp á því úr þessu Við erum sko bræður Og hvað, enga kellingar? Kitti var stundum mér áskorun það flóður nú alltaf frá hann Ég ekki með góðu fréttir Það komið upp ríða hjá bróðinum Eða ekki bara líklegt að verði skora niður hjá okkur báðum Þetta í fyrsta sinn sem veikinn kemur upp í dalnum. Við greiðum fyrir hverja kind sem fargað. Hefur eitthvað hugsað í framtíðina? Veistu hvað þú búin að gera? Ég vil við stoppum þessa vitlisaf. Og hvernig hefur þú að gera það? Við bara neytum að skera niður. Þú ert ábyrgur fyrir bróðinu. Eru kindurnar? Hvað ertu með? Hvað það margar? Kitti, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.